Finally guys, pini shooting loklo, lake Pankaj Channel Official alongsi klangponpo laso album ke, klanglongpo non arnisi hini pulote shooting mon jo. 1, 2 ঘণ্টা কম, 1 ঘণ্টা লম কৈছো। Kalang. Mane kono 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 kala. Age plan de. Oh, tapuni nila back camera bani ya. Tapuni da. Lo de, lo de. Ke Shillong dambom. Are jang. Shillong weather ke lapulo. Eke Karbi Anglong si dolo. Non tongkan lo. Tongkan lo. Shillong dambom non tongkan lo. Oh, lebih senang dambom de. Nah, Cherrapunji atum tongkan lo. Tongkan lo ya. Actor actress dia. Actress dengan. Tahu. Lagi gari undi. Lasi guys, nangtum nanglangdun bomnon, non itum dam ke lake Rajagaon. Rajagaon pulote Recho arong di, Recho arong sitame non itum ladak sa bagan do, laso sa bagan along lasi shooting nangpo lake. Lake Pankaj Official Channel along si labangso album ke klangponpo lasi. Kadokave jirpo jirpi kedo-an atum sitame labangso alun ke share ji ba subscribe, comments, like kepidunji aphan neli ahin pen isi choro pidunpo. Lasi nanglitum ning hang abang puan sitame la neli channel lapen lapu Pankaj Official Channel along sitame nanglitum subscribe, comments pidun-ik tha. Jar kelelo ladet lo pulo tangte labangso Rajagaon along asa bagan along lepo lasi ladak lerok pen shooting po lasi nanglang bomnon, paklang bompo. Don marli atum lahelo Rajagaon bazar lo, la ledet lo pulo tangte non next ke adim lepo, nangchongdun bomnon. Adim nanglelo jo don marli atum, theklong re shooting lake actor ke lake Chakra kachethang nai, labangso Chakra lapen Samson Ingti. Chakra pu amen binong ke lake Bidya Sing lo ya, Bidya Sing Teron lapen Samson Ingti. Lapen actress abang ke lake Urmila. Urmila lata chethang nai actress lo lata Urmila. Lang-ik longpo, lang-ik longpo. Shooting ji adim ke ladak le ya Recho arong. Na, hala. Aqua place na, lagi ya. Actor actress ta vang la ya. Pini last shooting lo. Yo, lahai adim ta la ya. Finally, guys, today last shooting. Bijoy Rongpi Bijoy channel. Rongpi channel. Pini punai ma? Putha to sa. Oh, non itum do dak Recho arong si do sa bagan lo. Pare. Shooting ansi bang? Neli channel along do la. Nang la Bijoy Rongpi a channel kelang aphan kadokave aphan ning chethelo, laso channel share po pusi, lapen video like pipo pusi, comment, mesen a comment pipo pusi. Choro lo SK sir aphan, nang sose alangli achethe pading nang. Oh, pading nang. Long live. Long live, long live. Ready? Ready. Action! Hey, artist ready? Action. Ja, kena ta chang la de. Action. Cut. Thengvang lo ya, sir, son sar tunu ya. Thengvang lo de. Eklang bo non ek dui din manote. Cameraman. Camera manu. Komat lo la camera manu la yo la le. Sikhar. Sikhar, SK. Chota chome de, chome de lage. So cameraman ane. Pilo kona ane channel along pu ya? Sa. Sa. Dak kopi arong lo ha? Dak ha? Sa. Sa. Is ready. Kopi mana ka? Sa arong lo. Sa arong. Pamelo. Gaon pulote. Raja gaon pulote. Raja la lo, gaon ke dak lo nangtum ta dun la de. Assam di. Shooting. Da tijirpo chesodun na. Chesodun tha. Raja Gaon Bazar. Apir. Apir thilone de. Sare lo the chonam dam yo bihan mane. Echo ane hem pani ne de. Raja Gaon Bazar lo. Raja Gaon Bazar. Hem pani masa? Hem, isi bang hem lo, isi bang dak. Supon ha. Kalang de. Kalang. Sar kenam lo thecho lang ya, sar senang khwai rong ya. Kalang de. Kalang de. Yola SK sar khwai bilang de. Ya, tumi. Asmula emu pilo de. Oh, tumi asmula emu. Nang khwai de. Ande ke chui van chunang. Apa ke thek dai pilo long ya? Khang na long le. Itu. Bye bye. Kita kedam lo. Mo puri chole chini la. Oh, jengkha puri chodam la.